Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e, nachying wa kabu chyeju dum ai re ai. Galoi mung, Nagoya sha a sa nga jang gaw, sashiburi re ai ga rai nga, nkau mi hte grai na hkra n hkrum, shata masum mali na a shaloi she, tsam mari mara hkrum, nkau mi hte shata kru ram na a shaloi she kalang hkrum, nkau mi hte laning mi hta she kalang hkrum re ni lawm bu nga. Rai jang gaw, hpa mi rai tim, Karai Kasang a chyeju hte anhte kanawn mazum nga lu sai. Rai gaw, dai ni gaw ndai anhte hte gaw nau n kai ai zawn nga na re, ga baw na dat ai hte e, tsinyam kata kabu gumrawng nga ga, ngu na, ga baw hpe ngai dai hku la da. Rai shaloi gaw, Japan ga nga ai ni gaw hpa tsinyam mung n hkrum, jahpawt jau jau amu sa, shana nkau mi shana yup tung amu sa, wa, sha, lup, yup, pyaw, rawt, hkawm sa, aten du jang lahka htuk la, pyaw taw nga re ai majaw, anhte a matu ndai ga baw gaw, grai wa manu na zawn zawn gaw, anhte hte grai wa hti hkai na zawn gaw, n nga rai nga. Rai timung, dai ni anhte a maga hku na ndai mungga baw gaw, grau nna gaw, ndai gaw e, kasa Pawlu a maga hku na ndai Roma hpung masha ni hpe sharin ai shaloi, gara hpe madung dat nna, kaning re lam hpe chye na shangun mayu majaw, ndai mungga hpe tsun nga ai rai kun, ngu hpe, dai ni anhte jawm myit na matu re. Rai jang gaw, ndai mungga gaw Madu Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang hte mahku mara ahkaw ahkang lu ai, nawku hpung masha ni maga mi hta kamsham ai hte sha, Karai Kasang shi ndai kaw re yawng ngu na matsun tawn da ai shara de shang sha lu na matu gaw, myit simsa ai, myit mada ai lam grai ahkyak. Dai kata gaw Karai Kasang gaw, anhte mahkra hpe e dai de lu du na matu, sawn lu nna, sumru lu nna, myit mada lu nna, sharawng awng lu nna, chye na hkawn hkrang lu na matu, yawng mayawng hpe wenyi bang da ya sai, ngu ai. Dai hpe chye na lu na matu sharin ya mungga re, ngu hpe mu la. Hpa majaw ndai zawn re ga baw, ndai zawn re mabyin masa ni ra nga a ta, ngu ai shaloi, dai ahkying aten hta yawng, ndai Pawlu ndai laika hpe ka ai ahkying aten hte de shawng kaw byin ai mabyin masa ni gaw, Hkristan tai nga sai hpung masha ni hpe wa ngu ga, Roma asuya a shagip shakyeng ai, dai kaw grai hpaji chye ai laika ka sara ni e shakyin sha, dai gaw hpa baw naw nga a ta? Ndai hkinjawng ni shadut ai, wora galaw yang, ndai hku di yang gaw yubak lu wa, wora hku yang gaw yubak lu wa, ndai hku di yang gaw hkam san seng wa, ndai hku yang gaw chyoi pra wa, ndai hku galaw yang gaw gau kaja ngu na shadut singtsang ai lam ni. Dai gaw e, Yuda n re sha, Israela amyu masha gaw re, Yuda lakung n re sha, kaga lakung ni a maga hku na jawm adawt singtsang ai tsinyam, Yuda shada rai timung, Hkristan tai mat sai Yuda ni hpe jahpoi asawng re lam ni, dai gaw grau sawng gaw Hparishe ni bai jat, chyoi nhkyang ni rai nga, Hparishe ni ngu gaw, chyoi nhkyang ni, ndai ni bai singtsang re kata gaw Hkristan ni grai bu ba. Ya dai ni anhte gaw dai byin ai re. Nanhte she myit dat yang, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myen sha ni, Facebook ngu ai yoga wa mi nga na gaw, Facebook ntsa gaw, kadai mung nang gaw hpaji n hpyi ai, rai timung, shanglawt ni, ndai hku galaw yang kaja, wora hku galaw yang kaja, manang wa lama mi galaw dat, dai gaw, dai wa hku taw, kai hkrak ai re, wora hku, ndai hku re, nang gaw kadai ma hpaji n hpyi ai, rai tim, hpaji jaw ai, hpaji jaw ai, laika ka sara ni. Ndai zawn re mabyin masa ni, dai aten nga zawn, dai ni na ahkying ten mung, dai zawn re ni hkrai hpre. Re shaloi gaw, hpa baw byin lu a ta? Kaning rai wa lu a ta? Anhte a yaw shada lam, myit mada lam, Karai Kasang e byin shangun mayu ai de, n du wa ai, ngu na dai hku mu lu ai. Rai gaw, ndai zawn re kata hta gaw, hpung masha tai nga ai ni gaw, grai tsinyam hkrum ai hku rai. Tsinyam tsindam hte hpre, mungkan ga kaning di rawt na rai pyi n chye ma, baw sharawt na matu pyi yak, galaw nga magam bungli pyi yawng kabai arawp kau da na, Karai Kasang e ngu na akyu hpyi nga, akyu hpyi ga ni hpe pyi dawm kau nna, nat jaw rai jang mung nat bai jaw mat na zawn, mi kaw na Yuda htung tara hkan rai jang, Yuda htung tara jang hkan mat na zawn, rai mat wa mabyin masa ni grai law hkra nga nga majaw, mungga ndai gaw pru wa sai. Dai majaw, ndai hpe lai di lu na matu gaw, hpa baw ra a ta? Dai tsinyam tsindam kata kaw nga nga ai rai timung, kabu gumrawng lu ai myit masin, rawng lu na grai ahkyak ai. Ga mahpyi nang de aya, grai yak ai ga rai nga ndai. Kyin nga ai jam jau nga, ka zawn baw machyi taw nga, baw machyi taw nga, dai majaw dai baw machyi hpe Karai Kasang kaw akyu hpyi nna, kabu gara ret lai di law. Gara hkum ai byin na, baw machyi si wa kalang lang, baw ngai anhte machyi ga le yawng, baw machyi malawk kaw na zawn nga ahkying ten wa, kaning rai sa kabu lu na re. Nang hkumhkrang machyi taw nga, myit gara hkum a majaw taw nga, kaning di di lu na rai. Dai rai nga, dai ni anhte sharin la na. Dai majaw, Chyum laika gaw anhte bai sharin la na ni nga hku rai nga. Luka kabu gara shiga laika daw ba 16 gaw, anhte Lazaru hte jahte wa lam anhte chye. Rai tim, ndai kaw na anhte ndai shan hkawng a lam hpe tsun na matu n re. Rai tim, awnang e mahtai pru wa shaloi, Lazaru gaw mungkan ga e nga ai ten yang, tsinyam tsindam hkrum nu ai. Adi, dai ni nang kaw bran nga sai. Ndai gaw anhte matu n-gun re hku rai nga. Mungkan ga e manu mana pyaw ai re ai majaw, nang mahtang gaw nang e n ji n mu hkrum nga ai. Yehowa Karai Kasang tsun dat ai ga, ndai kaw sha re anhte matu n-gun la hpa, ndai kaw sha anhte matu sharai la na matu re ai, ngu ai hpe, dai ni anhte maga hku na myit na matu re. Mungkan ga e byin taw nga ai, anhte Myen mungga de ndai hkying ten hta, shani shana n ji n mu tsawm ram mi, Myen mungga na nga manga nbungli mahkra gaw Jinghpaw mung de sa gap ai hku nga ndai ten, she myit dat yu mu. Nbungli langai mi sha pyi anhte hpe gap bun dat na di dat yu ga, gade ram kajawng, n hkring n sa shani shana ndai Y-12 ngu ai, dai jahtam e gaw, kalang mi sau bang yin 5000 dai hku, 5000 hku dai hku gaw dau yin na i, dai majaw nau kayin gap ai majaw shi hpe gaw mau yit ngu bai Jinghpaw ni shamying ya, shanglawt hpyen la ni shamying ya, mau yit ngu, kayin na gap, kayin gade gap ting shi gaw ma n hkraw hpa majaw shi gaw laknak grai hpring hkram ai htaw bang da. Ndai zawn re kata kaw ai, tsinyam kata, tsinyam tsindam nga dai, kabu gumrawng nga mu, hkra hkum n mai byi dai hku rai nga. Rai timung, Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang gaw Lazaru hpe sha pyi yu, mungkan ga nga ahkying ten hta, shat pyi n katut, htaw manang ni n-gup kaw na hkret e sanuk tsapau nga i, hkrat wa dai hpe sha hta sha na kan bau rai tim, nang e bran nga ai. Tsun mayu gaw, ndai kaw e Lazaru zawn rai na, matsan na, mala la, shoi chyum shoi rang rai na nga mu ngu gaw, n rai nga ndai gaw. Rai tim, kyin dut ai tsinyam tsindam langai mi pru wa rai jang, dai hpe lai di lu na matu gaw, wenyi atsam hte mai nga ai. Dai kaw na lawt wa shaloi anhte hpe Karai Kasang gaw kabu gumrawng hpa lam grai law hkra anhte matu hkyen da ya ai, ngu ai hpe chye na lu na matu re ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw mi sha anhte hti ai Roma laika kaw gaw, Heleni masha ni mi rai timung, i, n hkru n hkra ai mungkan ga prat ladaw kaw gaw, tsinyam tsindam hkrum na maren sha rai na, Heleni gaw kaga tara maigan ni hpe tsun, anhte hkrai tsinyam tsindam hkrum ai n re nga hku rai. Htawra Karai Kasang hpe n chye ni mung tsinyam tsindam hkrum ai. Shanhte pyi na Karai Kasang hpe n chye wa pyi lu lai ai rai jang, Karai Kasang gaw hkye la ai madu lu wa nang gaw hpa rai n mai lai na rai ta? Shanhte pyi hkam jan lu jang, nang gaw hpa rai n hkam jan lu na rai ta? Ga zawn gaw dai rai nga. Dai majaw anhte ndai ladaw hpe kaning di lai na, gara hku di na, zingri zingrat ni pru na re ai, ri nhtu ni nang kaw du na re ai, shoi hpa shoi rang de hkrit hpa ni nang kaw du na re ai. Mahkra kanu kawa makyin jinghku hte jahka kau ai ladaw ni nang kaw du na re ai. Ndai lam ni mahkra hpe nang kaning di lai di na rai? Dai rai sai. Re shaloi gaw, anhte ndai hpe lai di lu na matu myit hkyen ra ai, ngu hku rai nga. Rai jang gaw, ya ndai ni na ntoi gaw, aman nga yang gaw, ndai Palm Sunday ngu ai i, tsanlun lap laban nhtoi masat rai. Rai gaw, anhte ayan shagu tsanlun lap masat laban nhtoi nga jang, lawze jawn ai lam hkrai tsun ai majaw, ngai dai ni ting sang sang dai lawze jawn ai lam n tsun na ngu rai nga. Rai timung, ya dai kaw na kachyi mi ga shadawn gaw la mayu. Kaya gaw, ndai kaw e, hpa tsun na ta, rai sai gaw, O, Yesu shang wa, Hosana! Hosana ngu ai lachyum gaw, makawp la rit, maga la rit, ngu ai lachyum rai ta. Manu mana marawn ai, makam rai nga. Gara hku mi nga nga ndai Yesu ngu ai la ndai wa gaw, anhte kaw rawt shang wa hte shi anhte hpe hkye la majaw, ndai gasat gala dat ai shaloi, yu yu re Y-12 ni, hpa ni, nya ni, dai fighter ni sha gaw, nga yawng mang rai na re ngu na kam ai. Rai timung, Yesu dai hku n galaw. Rai jang, mau sa gaw, ha, ငါ 3 ရက်ပဲရှိသေးတယ်။ Yesu hpe rim lu sai hta nga hte, yawng lau rap. Myi kaw Hosana nga marawn ai ni la? Hosana, Hosana, Hosana. ဒီကောင်ရှုံးတော့မယ်၊ မဖြစ်တော့ဘူး၊ ငါတက်ကလန် yin. Re shaloi gaw, Jensan mu, Jensan mu nga, myi Hosana nga marawn ai. Hkye la rit nga na manu mana hkye la madu hku kam ai, makam dai wa. Masum ya din ai hte. Hpa baw nga ma wa rai. Aga, dai yoga dai ni anhte kaw nga. Dai yoga dai ni anhte kaw nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu mung dai zawn re yoga rawng chye, Hkristan ni hpe e, tsinyam tsindam du wa na re, shoi hpa shoi rang byin wa na re, myit ru myit tsang hpa law wa na re, rai timung, dai tsinyam tsindam kata kaw e, makam kachyi pyi n shayawm ai sha, lawt lu na matu ra ai. Dai gaw kabu gumrawng lu na matu ahkyak ai, ngu nna sharin ya lam re hpe mungga hta asan sha mu lu ai. Hkrat rai jang gaw, ndai hku galaw lu na matu kaning re makam ra a ta? Kaning re wenyi atsam ni ra a ta? Myihtoi Esaia 61 kaw e wa hti yu shaloi ndai lam ni wa mu lu na. 61 daw kaji 1 kaw na 11 du hkra sha rawng ai. Daw kaji 11 du hkra rawng. Ndai kaw wa yu re shaloi, myihtoi Esaia tsun ai ga gaw, dai ni anhte a matu wenyi n-gun la na matu, anhte maga hku na gajan nan kyin tut ai ahkying ten hta, anhte hpe sharai la lu na matu, manu mana n-gun kaba shatai ya mungga re ngu na chye lu. Dai gaw law law gaw n tsun ai. Sharung shut ai malai kabu gara jaw wa na re. Rai timung, Hosana nga di, bai jen sat mu nga jang, n katut ai lu. Hosana nga na shawng shani tsun jang, hpang shani mung Hosana nan ngu ra hku ra. Dai n rai jang gaw, shawng shani gaw Hosana, hpang shani gaw jen sat u nga jang gaw, sharung shut ai marai, sharung shut ai sha bai du na. Rai jang gaw, dai hku n byin u ga matu gaw, sharung shut a malai, kabu gara hpa, wan dap a malai, nampan seng hkawng dagraw ai, hkam la lu na matu gaw, dai tsinyam tsindam kata gaw, yak hkak kyin tut kata hpe, anhte a wenyi n-gun hte lai ra ai. Myit kaji ai a malai, myit kabu gara ai shang wa lu na matu gaw, mayat sha tsun ai, Hosana nga jang sai ga hpaw da sai re majaw, Hosana ngu hte shangut ra na re. Buhpun palawng ni jahpun ya na re, kashung shung gari na malai, grai lum ai hku galaw na re. Dai majaw, dai hkawhkang dai hta anhte ngang ngang kang kang tsap jang, nang hpe la nnan zawn hpung shingkang shabyin, num nnan hpe zawn lungseng hte grai tsawm htap grai dat na, mawn tawn da, mawn sinli tawn da, ahkaw ahkang hpe hkam la lu na re. Lamu ga gaw apu pu nna asi si na, lamu ga gaw manu mana tsawm htap ai hte, arawng lu ai hte, ndai mungkan ga e na a matu byin na re, ngu nna, myihtoi Esaia gaw dai hku n-gun jaw da hku rai nga. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nang ga nga mi sha ga baw gaw tsun ngut sai. Anhte gaw zawn gaw n nawn na rai nga, dai ni na mungga gaw anhte hte grai wa gaw n hti hkai zawn nga. Rai timung, anhte ndai hpe gaw atsawm sha myit dum ai, ndai mungga na, anhte kanu mungdan de nga ni mung, loi mi sha pyi sharai sharai la mu ga ngu na lata sai ga re. Dai hte maren, madung gaw, dai ni gaw tsan lap masat laban nhtoi re ai. Dai shani tsun ai ga si gaw Hosana ngu ai ga re ai. Rai timung, masum ya lai wa hte jen sat mu ngu maga de bai marawn ai ni, n byin tai u ga matu gaw, dai ni anhte manu mana tsinyam ngu ai, yak hkak ai ngu ai, kyin dut ai ngu ai, pu ba ai ngu ai, mahkra hpe lai kau shaloi, dai kaw kabu chye shaloi she, ndai ahkaw ahkang gaw anhte hte rai nga ai. Dai rai jang gaw, dai ni kam ai hte, hpawt ni kam ai, n bung ai akoi hte rai jang gaw, gara hku mung anhte, htaw mungkan ga e nang grai pyaw sai rai majaw, ya mahtang gaw nang mahtang tsinyam tsindam hkrum ai sahte wa hpe Yehowa Karai Kasang tsun ai zawn, mungkan ga grai hkyi ba sai, Lazaru e, nang na e bran sai, ngu ai hte yawng pyan byin mat ai lam ni grai law hkrang nga ai. Dai majaw, anhte maga hku na kaja mi, hpa mi rai rai, kyin ai mi rai, yak ai mi rai, pyaw mi rai rai, Karai Kasang a man hta, dai kata kaw kabu gumrawng let, grai hkum zup ai hku na, lam shagu hta, myit yu mang yu na shang lawm wa ga, ngu na ga saw mayu ai re ai. Madung gaw dai ni anhte kata hta, anhte wa mi, da rai nbungli gap gun ai mi, n katut timung gap gun ai ni a matu myit rai na, anhte sa wa ra daw ni grai law hkra nga ai. Dai gaw Hosana, makawp maga la rit, ngu na amyu sha ni jawm tsun ai ga, bausin la rit, ngu na jawm tsun ai ga ndai hpe, jut shara shagu a matu asung jashawn lu na makam, dai ni anhte kaw gaw gap la ra lam re ai, ngu na n-gun jaw let hpungdim ai hku re, mungga na la ni yawng ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Amen.